Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Ахсджиаг цау царды дыууын астырыгон гражданинӕн кадджын уавӕры радтой сӕ фыццаг паспорттӕ. Райстой сӕ республикӕйы премьер Дзанайты Барисы къухӕй. Мадзал сбастой Конституцийы бонимӕ. Медицинӕйы къабазы хуыздӕр гӕнӕнтӕ Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм поликлиникӕ фӕхъӕздыгдӕр ног нырыккон кусӕнгарзӕй. Скуыста дзы компьютерон томографийы аппарат. Сӕрмагондӕй уымӕн сарӕзтой кабинет. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ ӕз мӕ фыдӕн афтӕ загътон: «Папа, сахуыр ма мӕ хъазын шахмӕттӕй», мӕ мӕ сахуыр кодта. Рапид ӕмӕ Блиц ахӕм техникӕты ерыс кодтой шахматисттӕ Беслӕны. Республикон турнир ӕрбамбырд кодта, куыд байдайӕг спортсменты, афтӕ рагӕй чи хъазы, уыдоны дӕр. Чи фӕуӕлахиз, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц нӕ бӕстӕйы вазыгджындӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Конституцийы бон. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн уый фӕдыл арфӕ ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Цӕрджыты бартӕ ӕмӕ хӕстӕ кӕм фидаргонд сты, бӕстӕйы уыцы сӕйраг закъоны регионы разамонӕг схуыдта Уӕрӕсейы ныры ӕмӕ фидӕны стабилон царды ӕвдисӕндар. Ныртӕккӕ нӕ бӕстӕйы у зын рӕстӕг. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы мах хъахъхъӕнӕм нӕ бартӕ, сӕрибардзинад, хӕдбардзинад ӕмӕ хӕдуагӕвӕрд. Тох кӕнӕм нӕ хӕзнатыл, нӕхи бон уынаффӕтӕ хӕссын куыд уа, стӕй цы фӕндаг ӕвзарӕм нӕхӕдӕг, ууыл. Мах хъахъхъӕнӕм, Уӕрӕсейы Федерацийы ног регионты чи цӕры, уыцы адӕмы. Абон уыдон сты нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ сӕ хъахъхъӕныны тыхджын паддзахад, Конституцийыл ӕнцайгӕйӕ. Сергей Меняйлойы уырны, ныртӕккӕ не ппӕтӕн дӕр иууыл вазыгджындӕр у хъӕддыхӕй фӕллой кӕнын, нӕ тыхтӕ баиу кӕнгӕйӕ ӕмӕ ӕнгом лӕугӕйӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕхи бынаты йӕ бон скӕнын у бирӕ нӕ Фыдыбӕстӕйы рӕзтӕн. Ӕрмӕстдӕр афтӕмӕй нӕ бон суыдзӕн нӕ Фыдыбӕстӕ, нӕ уарзон республикӕ ӕмӕ йӕ алы цӕрӕджы амондджын цард сфидар кӕнын. Нӕ бӕстӕйы Конституци снысан кӕныны 30 азмӕ Цӕгат Ирыстоны парламенты сарӕзтой наукон-практикон конференци. Мадзалы архайдтой ныртӕккӕйы ӕмӕ раздӕры ӕмбырдты депутаттӕ. Уыдон стыр ӕвӕрӕн бахастой цӕгатирыстойнаг парламентаризмы арӕзтадмӕ. Ныхас цыд, 30 азы размӕ цы социалон-экономикон уавӕр уыд, ууыл, сӕйраг документы истори ӕмӕ йӕ куысты анализы тыххӕй. Сӕрмагондӕй конференцимӕ бацӕттӕ кодтой 9 минуты цӕуӕг документалон киноныв. Конституцийыл цыд куыст нӕуӕдзӕм азты. Уый нӕ бӕстӕйы историйы ӕнцон рӕстӕг нӕ уыд, ивта политикон, экономикон ӕмӕ социалон уагӕвӕрд. Документ бындуронӕй аивта хицауады уӕлдӕр органты системӕ. Йӕ ныффыссыныл бакуыстой Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз сын арфӕ ракодта сӕ вазыгджын куыстӕн ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта республикӕйы парламенты кады гӕххӕттытӕй. Хочу выразить слова огромной благодарности нашим ветеранам, которые здесь находятся, которые были в гуще этих событий, отстаивали интересы развития нашей страны. Благодаря вам мы сохранили суверенитет нашей великой державы. Благодаря вам разработанной Конституции мы сегодня реализуем механизмы реального федерализма. Все субъекты Российской Федерации по всем ключевым направлениям развития, образования, здравоохранения, культуры развиваются. Аналогичные процессы, как и по всей стране, происходят и в Республике Северная Осетия-Алания. Премьер Дзанайты Барис ӕрыгон гражданинтӕн сӕ фыццаг паспорттӕ радта. Кадджын уавӕры сӕйраг документ райстой 28 адӕймаджы республикӕйы алы районтӕй. Ӕппӕтӕн дӕр ис фӕзминаг ӕнтыстытӕ ахуыр, спорт ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон архайды. Мадзал сбастой Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцийы бонимӕ. Паспортимӕ иумӕ фӕсивӕдӕн радтой бӕстӕйы сӕйраг закъоны чиныг дӕр. Хицауады сӕрдар раарфӕ кодта ӕрыгӕттӕн, царды цы ахсджиаг къӕпхӕныл сты, уый фӕдыл. Йӕ зӕрдӕ сын загъта ног ӕнтыстытӕ. Хочу пожелать вам, конечно же, чтобы вы закончили школу, поступили в высшие учебные заведения и достойными профессионалами, специалистами своего дела, сформировавшимися, уже трудились на благо нашей малой родины Республики Северная Осетия, Алания и на благо нашей большой, великой страны. Сегодня, конечно, нам необходимо уделять внимание нашим детям, потому что вы наше будущее и должны помнить об этом всегда. Экономикӕ, физикӕ, аивад, промышленность ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг къабӕзты республикӕйы ӕнтыстыты тыххӕй радзырдтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕн. Уӕрӕсейы ӕнтыстыты ӕппӕтуӕрӕсеон рухстауӕн акцийы фӕлгӕты лекци амыдта Багаты Ибрагим. Уый сси ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст Лекторты лигӕ 2023-йы уӕлахиздзау. Бӕлвырддӕрӕй ныхас цыд, ныртӕккӕ Мӕскуыйы цы равдыст цӕуы, ууыл. Форум Уӕрӕсейы республикӕйы ӕнтыстытӕ ирдӕй ӕвдыст цӕуынц. 89 субъекты хорзӕхтыл ӕрдзурынӕн ӕдӕппӕтӕй снысан кодтой 1500 семинары. Ныхас цӕудзӕн, алы регион дӕр бӕстӕйы истори ӕмӕ райрӕзтмӕ цы ӕвӕрӕн бахаста, ууыл. Очень важно, чтобы наша молодежь, студенты, школьники имели возможность увидеть все те достижения, которые представлены на этой выставке, и имели возможность мечтать. Мечтать о том, что создать новое открытие в науке, создать новое открытие в творчестве. И я думаю, что очень знаковым моментом является то, что сегодня эта выставка доступна как в онлайн формате, и любой школьник, любой студент может посмотреть те экспозиции, те направления, павильоны, которые представлены, так и вживую. Компьютерон томографийы кабинет байгом кодтой Дзӕуджыхъӕуы цыппӕрӕм поликлиникӕйы. Дыууӕ уӕладзыджы кӕндзысты адӕймаджы буары хӕйттӕн нырыккон диагностикӕ. Фыццаджы ног фӕлтӕры компьютерон томографийы аппарат арӕзт ӕрцыд Америкӕ ӕмӕ Китайы иумӕйаг тыхтӕй. Кусӕнгарз фадат дӕтдзӕн рентген, маммографи, флюорографи цы нӕ разынд, уыдон хуыздӕр фенынӕн. Аппараты гӕнӕнтӕ сты бирӕ. Йе ххуысӕй ис куыд ӕнцон, афтӕ зын медицинон лӕггӕдтӕ дӕр кӕнын. Дыккӕгӕм уӕладзыгыл та томографы къамтӕм кӕсдзысты фӕлтӕрдджын специалисттӕ, цыппар лаборанты ӕмӕ ӕртӕ дохтыры. Ног куысты бынат куыд бацӕттӕ кодтой, уымӕ ӕркастысты Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сослан ӕмӕ вице-премьер Александр Реутов. Компьютерон томографийы кабинет у ногарӕзт. Куыстытӕ рӕстӕг та цӕст дардтой, цӕмӕй ивдзинӕдтӕ поликлиникӕйы бӕстыхайы хорз сфидауой. Аппарат был приобретен весной. Аппарат ӕлхӕд ӕрцыд уалдзӕджы, июлы сӕвӕрдтой кусӕнгарз ӕмӕ райдыдтам нӕ компьютерон томографийы аппаратӕн бынат аразын. Поликлиникӕ 70-ӕм азы арӕзт кӕй у, уый тыххӕй дзы ахӕм сӕрмагонд кабинет нӕ уыд. Стӕй дзы уымӕн цы бынат сбӕззыдаид нӕ бӕстыхайы, ахӕм нӕ разынд. Стыр бузныг зӕгъӕм нӕ хицауадӕн, субсиди нын кӕй радтой ахӕм бӕстыхай саразынӕн. Компьютерон томографийы аппараты аргъ у 39 милуан сомы. Балхӕдтой йӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады национ проекты фӕлгӕты. Уый руаджы Уӕрӕсейы фыццаг къӕпхӕн ифтонггонд цӕуы зынаргъ кусӕнгарзӕй. Ныр цӕрджытӕн сӕ бон у се нӕниздзинадмӕ хуыздӕр ӕркӕсын алы кусгӕ бон дӕр райсомы аст сахатӕй изӕры аст сахатмӕ. Раздӕр-иу сӕ хъуыд ӕндӕр медицинон уагдӕттӕм цӕуын. Аппарат ныридӕгӕн кусы. В этом году мы, по сути, закрыли целый контур первичного звена города. У нас и в первой поликлинике, и в четвертой, и в седьмой уже установлены КТ-аппараты. Жители могут бесплатно по полису ОМС пройти все необходимые процедуры. Мы активно реализуем нацпроект. В этом году мы наряду с этим аппаратом в Ардонской центральной районной больнице открываем тоже новое отделение. Там уже установлен МРТ-аппарат, и до конца года мы также откроем новое отделение. Курдиатджын сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕды сфӕлдыстадон райрӕзты центр «Интеллект»-ы йӕ тӕмӕны бацыд 11-ӕм зонадон форум «Созвездие интеллектуалов», зӕгъгӕ. Архайынц дзы Дзӕуджыхъӕуы скъолаты цыппӕрӕмӕй 11-ӕм къласы онг ахуыргӕнинӕгтӕ. Сӕ проекттӕ хъахъхъӕдтой ӕрдзон зонадон, ӕрдзон-техникон, аивадон ӕмӕ гуманитарон здӕхтытӕм гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй 14 секцийы. 100 куыстӕй равзӕрстой 57. Форуммӕ ӕрбахуыдтой 40 эксперты. Уыдон сты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ скъолаты ахуыргӕнджытӕ, стӕй уӕлӕмхасӕн ахуырады педагогтӕ. Дарддӕр уыдзӕн олимпиадӕ. Хатдзӕгтӕ скӕндзысты декабры кӕрон. Ребята с 8 по 11 класс будут. Фарӕстӕмӕ 11-ӕм къласы онг фӕсивӕд сӕ зонындзинӕдтӕ фидар кӕндзысты олимпиадӕйы хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Дыууын фӕндзӕм декабры хатдзӕгтӕ куы скӕнӕм, уӕд форумы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты нӕмттӕ зӕгъдзыстӕм. Нӕ нысан у курдиатджын сывӕллӕтты ссарын, семӕ кусын, сӕ райрӕзт ахсджиаг у. Дарддӕр сӕ ӕрвитдзыстӕм Уӕрӕсейы ӕмвӕзады наукон форумтӕ, наукон-социалон программӕтӕм. Афтӕ сын уӕлдӕр ахуырадон уагдӕттӕм цӕугӕйӕ дӕр уӕлбартӕ уыдзӕн. У меня был проект фермерской роботизированной модульной платформы, созданный для помощи людям в сельском хозяйстве. Вот, создавался он из конструктора Evalvector. В прошлом году я занял первое место здесь. И мне, в принципе, интересно участвовать в различного вида конкурсах, соревнованиях. Это как не просто ради наград, а именно как сам процесс участия. То есть хочу посмотреть, что представили другие участники, что можно, как, скажем так, почерпнуть у них, возможно, какие-то идеи у них будут. Вот, возможно, они мне что-нибудь посоветуют. Дзӕуджыхъӕуы ацыд ахуырдзауты ӕмӕ студентты хиразамынды раззагдӕрты форум. Центр «Вершина»-йы бындурыл куыстой фондз ахуырадон фӕзы. Фӕлтӕрдджын спикертӕ фӕсивӕдӕн дзырдтой медиа, сфӕлдыстад, патриотизм ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг хъуыддӕгты тыххӕй. Мадзалы архайдтой 70 адӕймаджы республикӕйы алы районтӕй. Онлайн хуызы дзы архайдтой Запорожьейы областы Черниговы районы ахуырдзауты ӕмӕ студентты минӕвӕрттӕ. Форум фӕсивӕды алывӕрсыг рӕзтӕн у пайда. Уӕлдӕр кӕны лидеры миниуджытӕ, уыимӕ ӕхсӕнадон архайды кад бӕрзонддӕр кӕны. Форум саразынц ӕрвылаз Конституцийы бон. Ацы фӕз сси парахат фӕсивӕды хъуыддӕгтимӕ баст фарстатӕ иуварс кӕнынмӕ. Основная цель это Сӕйраг нысан у хуыздӕр командӕтӕ снысан кӕнын, фӕсивӕды хсӕн раиртасын раззагдӕрты, кӕцытӕ ӕмбарынц раст хъомылады ӕууӕлтӕ. Ныртӕккӕ ууыл ныхас бирӕ цӕуы. Фӕзынд «Движение первых», «Навигаторы детства». Сӕ минӕвӕрттӕ абон архайдтой ахуырадон фӕзтыл. Ӕрыгон адӕмӕй хъуамӕ ӕмбарой, иу стыр командӕйы уӕнгтӕ кӕй сты. Махӕн та нӕ сӕйраг хӕс у, цӕмӕй сын скъолайы уа ӕнцон уавӕртӕ, цымыдисаг ахуыртӕ. Ацы ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕй ӕнӕмӕнг лидертӕ рауайдзӕн. Шахматты фӕйнӕджы уӕлхъус куыд хистӕртӕ, афтӕ ӕрыгон курдиӕттӕ дӕр. Ӕмӕ уый диссаг нӕу, сӕ къӕпхӕнтӕ ӕмхуызон куы уой, уӕд. Беслӕны ацыд республикон чемпионат шахматтӕй. Районы йӕ сарӕзтой фыццаг хатт. Мадзал аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фӕлтӕрддзинад цӕудзӕн фӕлхатгонд. Уыимӕ ма спорты хуыздӕр хуыздӕр парахат кӕны. Зондабиты ерысты архайдтой 50 адӕймаджы ӕгас республикӕйӕ. Сӕ ныхмӕлӕудтӕм сын бакаст ме мкусӕг Дзадзойты Фатимӕ. Шахматтӕй тох райдыдта ӕмӕ ныхмӕлӕуджытӕ уайтагъд се фсӕдтӕ размӕ бырсынмӕ разӕнгард кӕнынмӕ фесты. Кӕнынц сӕ атакӕйӕн хуыздӕр цы бынӕттӕ ис, уырдӕм. Акъоппытӕ аразынц пешкӕтӕй. Хъуамӕ дӕ генералон штаб, паддзах ӕдас уа. Блицхъазтӕй зондамбиты ерыстӕм ӕрбамбырд 50 адӕймаджы. Ам кармӕ гӕсгӕ арӕнтӕ ӕппындӕр нӕй. Ӕппӕты кӕстӕрыл цӕуы 9 азы, ӕппӕты фӕлтӕрдджындӕрыл 76. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй кӕстӕртӕ сӕ арӕхстдзинады хистӕртӕй дӕлдӕр не сты. Сарӕзтам республикӕйы шахматты турнир хистӕрты хсӕн. Фӕлӕ ма се хсӕн и сывӕллӕттӕ дӕр, кӕцытӕ абоны бон хорз хъазынц, бирӕ турниртӕ рамбулынц хистӕрты хсӕн. Шахматтӕ у ахӕм спорт, кӕцыйы сывӕллӕттӕ 12 азы зыдӕй дӕр вӕййынц хистӕр, фӕхъазынц хистӕр хуызӕн. Блиц-хъазт ма фӕхонынц арвӕрттывдау тагъд, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ иу партийӕн лӕвӕрд цӕуы ӕрмӕст ӕртӕ минуты. Шахмӕттӕй хъазӕг хъуамӕ ӕвӕстиатӕй бахынца ӕппӕт варианттӕ ӕмӕ комбинацитӕ. Шахмӕттӕ рӕзгӕ фӕлтӕры кӕй цымыдис кӕнынц, ууыл ӕнӕцингӕнгӕ нӕй, зӕгъынц мадзаларазджытӕ. Хъазт хъуыдыкӕнынадыл тынг хорз ахады. Иуӕндӕсаздзыд Дзеранты София йӕ тыхтӕ бафӕлварынмӕ ссыд Майрӕмадагӕй. Дӕсмӕн куы цыди, уӕд папа мӕ турнирмӕ аласта, районы турнирмӕ. Мӕ хъазын базыдтон, мӕ тренер мӕ сахуыр кодта, фыццаг тренер. Мӕ мӕ тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ ӕз мӕ фыдӕн афтӕ загътон: «Папа, сахуыр ма мӕ хъазын шахмӕттӕй». Мӕ мӕ сахуыр кодта, стӕй та мӕ радта иу дзӕбӕх тренерӕн. Мӕ мӕ ахуыр кодта. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг бирӕ цӕуы ацы турнир, уый тыххӕй нӕ президент федераци ахӕм турнир сарӕзта, хорз турнир. Мӕ иуылдӕр иумӕ хъазынц. Мӕ кӕстӕртимӕ дӕр хъазыс, хистӕртимӕ дӕр хъазыс. Чемпионат ацыд швейцараг системӕмӕ гӕсгӕ. Фыццаг хъазты чи фӕхӕрд, уый турнирӕй фӕцух уӕвыны бӕсты ацӕуы иннӕ турмӕ. Уым фембӕлы, йе мбӕрц баллтӕ чи райста, ахӕм ныхмӕлӕууӕгимӕ. Афтӕ 11 туры дӕргъы уӕлахиздзау сбӕрӕг вӕййы. Турнир ӕмвӕзад у стыр ӕмӕ сабитӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн загътон мӕхӕдӕг, зӕгъын, ардӕм хъуамӕ ӕрбацӕуат ӕмӕ хистӕртӕй фылдӕр райсат. Уымӕн ӕмӕ хистӕрты ӕхсӕн нӕ республикӕйы афтӕ бирӕ турниртӕ нӕй. Хистӕрты хсӕн чемпионат у ӕрвылазон. Ацы хаттӕй фыццаг хатт сарӕзтой Рахизфарсы районы. Нӕлгоймӕгты хсӕн фыццаг бынат райста Тигран Назаритян, чызджыты хсӕн Дриаты Лана. Хуыздӕрты схорзӕхджын кодтой кубоктӕ, майдантӕ, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы райдыдта егъау турнир боксӕй. Архайынц дзы 300 спортсменмӕ хӕстӕг. Бирӕ кӕй сты, уый тыххӕй мадзаларазджытӕ ерыстӕ снысан кодтой дыууӕ къӕпхӕнӕй. Куыд арӕзт цӕуы чемпионат, стӕй фылдӕрӕй-фылдӕр ӕрыгон адӕм боксмӕ се ргом цӕмӕ здахынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг бакӕсӕм ам. Показала, просто показала сразу боковой бей. Вверх дернул, вниз и правый боковой, понятно? А так неплохо, бой веди. Дӕхиуыл цӕф ма ӕруадз, ныхмӕлӕууӕгмӕ хъӕддых фӕлӕуу, дӕ тыхтӕй раст спайда кӕн. Ацы ныхӕстӕ ӕвзонг чызг йӕ тренерӕй арӕх фехъусы, фӕлӕ ныр тохы рӕстӕг уӕлдай ахсджиаг сты. Решением судей победу по очкам одержала спортсменка из синего угла Милана Касаева. Ацы уӕлахиз Касаты Миланӕйӕн йӕ къухы хуымӕтӕджы нӕ бафтыд. Фыццаг суӕвыны тыххӕй ӕппынӕдзух хиуыл кусын хъӕуы. Фӕстаг цыппар мӕйы чызг фылдӕр рӕстӕг залы уыд, ӕххӕст кодта сӕрмагонд фӕтк, бӕстон архайды руаджы равдыста хорз хатдзӕгтӕ. Я даже не знала, вот то, что Тохы кӕронмӕ йӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтон, рамбулдзынӕн, уый. Мӕ ныхмӕлӕууӕг мӕ цыма фылдӕр цӕфтӕ фӕкодта. Уӕлахиздзауыл мӕ куы банымадтой, уӕд мӕ цӕстысыгтӕ нал баурӕдтон. Тынг ӕхсызгон мын уыд, цин кодтон. Физикон цӕттӕдзинад ахсджиаг у, фӕлӕ удыхъӕды фидардзинадмӕ дӕр кӕсын хъӕуы. Йӕ тренер Кокойты Игорь йӕ хъомылгӕнинаджы зондахастмӕ йе ргом здахы. Миланӕйы уӕлдай йӕ спортивон клубӕй ерысты архайы ноджы аст адӕймаджы. Фӕлӕ чызджытимӕ ӕндӕр хуызы кусы. Я стараюсь детям давать общую систему и культуру духовно-нравственных ценностей. И на это я насаживаю те приоритеты спортивные, которые проявляют дети в своей жизни, качества. Но к девочкам особый подход. Я говорю, если я увижу, что вы отклоняетесь от своей женской природы и огрубляетесь, как пацаны, я прекращу все сотрудничество и перестану вас обучать. Ацы залы сӕмбырд 270 спортсменӕй фылдӕр. Иу дӕр дзы ӕнӕкуыстӕй нӕ бады. Чи тохы размӕ лентӕтӕ тухы, иннӕтӕ хъусынц тренеры амынддзинӕдтӕм, ӕртыккӕгтӕ та гауызы архайдмӕ лӕмбынӕг кӕсынц. Зӕрдыл дарынц боксерты хуыздӕр цӕфтӕ. Боксӕй республикон турниры архайджыты кар у 13 азӕй 22 азы онг. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы ерыстӕ пайда сты фӕсивӕды хуыздӕр суӕвынӕн разӕнгард кӕнынмӕ. Можно очень много времени проводить и в зале, и работать с личным тренером, проводить на сборах, но показатели все твои, они будут видны только на соревнованиях. Поэтому мы их проводим даже Не для того, чтобы отобрать сборную, потому что, хотя это и является целью наших соревнований, но тем не менее мы их проводим для того, чтобы такой праздник сделать для наших спортсменов. Архайджытӕ бирӕ кӕй уыдысты, уый тыххӕй сӕ адих кодтой дыууӕ къордыл. Фыццӕгты хсӕн хуыздӕртӕ сбӕрӕг уыдзысты ацы къуырийы кӕронмӕ. Дыккаг къорд ерысты архайдзӕн фидӕны аз мартъийы. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ раззагдӕр спортсментӕ бахаудзысты республикӕйы иугонд командӕмӕ. Уыдон дарддӕр регионы номӕй архайдзысты ӕппӕтуӕрӕсеон турнирты. Уазиты Залина, Ксойты Тамила, Гаджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, хорз хабӕрттӕ хъусут, нӕ ног фембӕлдмӕ.